Башкортларның Янәй ыруы турында тәүге мәгълүматлар Византия империя язмаларында венгрлар менән бергә телгә алына. Телчеләр фикеренчә, венгр кабиләһе Йена менән Янәй кабиләһе атамаһы бер тамырдан булуы ихтимал. Кемдер улар Янәйҙәр, нимән мәшғүл һәм нисек яшәйҙәр? Бүген шуңа әйләшәбез һаумһыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова, программабыҙның ҡунағы Үрге-Яркәй ауылындағы Мусагәреев исемендәге башҡорт тарихи мәҙәни үҙәге баш белгесе Гүзәл Нуриева. Һаумһыгыз. Гүзәл, шулай итеп, Византия империяһының яҙмаларында телгә алынған Янәйҙәр кемдәр? Улар бына Илеш районында ҡайһы ауылдарда Янәй ырыу вәкилдәре йәшәй? Янәй ырыу вәкилдәре беҙҙең Илеш районында 2 бәләкәй генә ауылда йәшәйҙәр. Ул Йәйләү ауылы һәм дә Торосо ауылдары. Был ауылдары бик бәләкәй. Бүгенге көндә 2 ауылда ла Илешәр йортта гына ғаиләләр йәшәй. Бына республиканың башҡа райондарында бармы Янәйҙәр? Бәлки күрше төбәктәрҙә? Янәй ырыуы бына китаптарға ҡарағанда бит, һәм шулай картаға ҡарағанда бүгенге көндә Янәй ырыуы вәкилдәре йәшәп яталар. Ғөмүмән беҙҙең күрше республикабыҙ Татарстанда Туҡай районы һәм шулай уҡ Түбән Камала бит инде ауылдар унда бөтөрөлгән, сөнки хуҡаҡлағыс төҙөгәндәр бит инде. Ошо ерҙәрҙә Янәй ырыуы вәкилдәре йәшәгәндәр инде китаптарға, мәғлүмәттәргә, тарихи яҙмаларға ҡарағанда. Бына һеҙ үҙегеҙ ҡайһы ырыуҙан? Янәй ырыуыныҡымы? Минең атайым, минең ҡыҙ фамилиям Сәйетова, Сәйет Гәрәйева, 1650 йылдан беҙҙең шәжәрәбеҙ төҙөлгән. Минең атайым Рәсим Сафуан улы Сәйетов, ул Торосо ауылында Янәй ырыуына ҡараған вәкил. Бүгенге көндә лә ул йәшәп ята ауылда, өлкән Олатай ауылда. Тимәк, Янәйҙәр бына шундай боронғо тарихлы халык, әлеге ваҡытта Башҡортостанның 2 ауылында һәм шәжәрәһе 1600 йылдарға тиклем бар тоташа. Тимәк, был ауылдарҙа халык үҙенең тарихи тамырҙарын белә, шәжәрәләр төҙөй? Беҙ шәжәрәбеҙҙе үҙебеҙҙең баш архивтан 2000 йылда уҡ эшләтеп алғайныҡ, һәм ошо хәҙер бит бына 21 йыл үтеп китте. Ошо шәжәрәгә ҡарағанда, ысынлап та беҙҙең 12-13 буында уҡ ошо ерҙәрҙә йәшәп ятҡанбыҙ беҙ төньяҡ көнбайыш башҡорттары, һәм инде уларҙың өсәр ҡатындары ла булған, йылҡы ла тотҡандар бит инде, һәм беҙ ошо яҙмаларға ышанабыҙ. Яҙмалар баш архивтан алынған, һәм беҙгә ҡарап, беҙ генә түгел, башҡа ғаиләләрҙә бүгенге көндә шәжәрәләрен эшләтеп алдылар. Сөнки бәләкәй генә ауыл булһа ла, беҙҙең бына Торосо һәм Йәйләү ауылдары, унда бүгенге көндә 4-5 ғаилә ошондай ҙур үҙҙәренең 12-13 буындан торған шәжәрәләрен эшләтеп алдылар. Һәм ошо шәжәрәләргә ҡарағанда беҙ инде төптә, бик йыраҡта беҙҙең ата-бабаларыбыҙ бер туғандар булып сыҡтылар, һәм инде беҙ быны күреп бик тә шатландык, һәм тағы ла иярүсе ғаиләләр, ҡыҙыҡһыныусы ғаиләләр бар. Шулай үҙҙәренең шәжәрәләрен төҙөүселәр, өйрәнеүселәр бар, тимәк. Был шәжәрәләр бына сыныпта төҙөлә, ул әммә йыш ҡына улар ғаиләнең өй түрендә торған һандыҡ төбөндә һаҡлана. Һеҙҙең нисек, балалар беләме ул шәжәрәләрҙе? Бына был шәжәрәләрҙе беҙҙең ғади кешеләр эшләтеп алдылар бүгенге көндә. Улар беҙҙең тарихсыларыбыҙға, үҙебеҙҙең инде туған яҡты өйрәнеүселәребеҙгә мөрәжәғәт иттеләр. Районыбыҙҙа күптән эшләп йәшәп килгән шундай ағайҙарыбыҙ бар. Был ағайҙарыбыҙ беҙҙең инде ревизский әкиәттәргә тиклем төшөп өйрәнгән ағайҙарыбыҙ, китаптар сығарған, Фидан Марваров әйтәйек. Һәм инде ошо шәжәрәләрҙе төҙөгәс, иң беренсе ҡат ғаиләләргә битне алып ҡайтып киттеләр, балаларына, туғаннарына, өс туғаннарына күрһәтергә. Шунан инде беҙ инде аңланыҡ, был шәжәрәләрҙе беҙгә кеше күргән, үтеп киткәндәме, килгәндәме, клубтамы, ниндәйҙер үҙебеҙҙең үҙәктәрҙәме элеп ҡуйып һаҡларға кәрәк икән тигән уйға килдек. Әһәмиәте булдымы был ҡарарҙың? Сөнки кеше күрә, ҡыҙыҡһына, һәм тағы ла үҙҙәре, бына минең ҡарт инәйем дә әйткәйне, бына ошо ағай, ул беҙҙең дә ҡарт
атайыбыз тиеп, шундай кешеләр үзләре инде киләләр ниндидер уйга, бына без эшләйбез. Туганлык мөнәсәбәтләрен гына дип әйтик, һәм яшьләр дә гаилә корыр алдыннан, мөнәсәбәтләр башлар алдыннан бер-беренең туганмы, юкмы икәнлеген асыклай бул да, шулай ук яхшы күренеш дип әйтергә мөмкин, шулай бит. Илеш районында янәйләрдән тыш тагы нинди башка торулар яшәй? Безнең Илеш районында тагыла бик зур ыру ул Кыргыз ыруы вәкилләре яшәйләр, Елан ыруы вәкилләре, Елдәк, Бүләр, Янәй, Алты ыру. Бына тарихи мәдәни үзәк Муса Гәрәев исемен йөртә, 2 тапкыр Советтар Союзы герое, билдәле ососы. Ул үзе кайһы ыруда калган? Безнең Муса Гайса улы Гәрәев Елдәк ыруына караган, Елдәк ыруы башкорты. Уның әсәһе Сакмагыш районы Имәнлекүл авылыннан, үзе бит инде ул безнең Бишкырай дигән авылда, Иләкшәле дигән авылларда үскән үзебезнең егетебез. Һәм ул үзе исән сакта үзенең шәҗәрәһен төзе, ошо тема менән ныклап кызыккана шикелле, шулай бит. Муса Гайса улы Гәрәев ул 4 китап язды бит инде, һәм шәҗәрәһе менән ул бик тә кызыккана. Ул үзенең язмаларында, үзенең ниндидер бына очеркларына караганда, ул һәр вакытта әйтеп килә инде, без башкортлар дип әйтеп килгән, һәм шәҗәрәһе менән кызыккан, әйне шәҗәрәһен, уның зур шәҗәрәһен төзеп куйдылар безнең үзебезнең туган якны өйрәнүче тарихчыларыбыз, ул Рөстәм Камалов һәм Фидан Мәрвәров. Бына әлеге вакытта тарихи мәдәни үзәк нимә шөгыльләнә? Бурысыгыз нинди максаттан асылгайныгыз? Безнең Башкорт тарихи мәдәни үзәге 2019 елның 29 мартында асылды. 2000 ел ярым бына без эшләп киләбез бит инде. Ошо халыктар дуслыгы йортына карайбыз, филиалы булып торабыз бит инде. Иң беренче сиратта асылу менән безгә бик матур бина бирде. Безнең үзебезнең районыбызның итәкчеләренә зур рәхмәт. Бик матур ремонт эшләнәләр бит инде. Унда безнең үз бүлмәбез, фойебыз бар. Ниндидер күргәзмәләр үткәрергә дә безнең мөмкинлекләребез бар. Балалар сакырырга, мәктәп укучыларын сакырырга. Һәм без инде иң беренче сиратта үзебезнең районыбызда кул эше менән шөгыльләнгән апайларыбызны йыйып алдык. Үзебезнең тарихчыларыбызны, туган якта өйрәнүчеләребезне сакырып алдык. Сөнки олыларда, өлкәннәрдә бит инде хазина дип әйтергә мөмкин. Бары улардан гына без ошо мәгълүматларны ала алдык. Бұл кул осталары, кул эше осталары. Алар нимә мәшгуль әлеге вакытта? Милли кием тергәдәме, әллә башка бурыслар куйганныгызмы уларга? Бул апайларыбыз безнең бик күптәр, һәм инде улар өйләрендә хаклы елга сыккас кул эшләре белән шөгыльләнеп киткәннәр бар, яшьтән шөгыльләнгәннәр бар. Без инде иң беренче сиратта безнең үзебезнең картиннәребезнең фотоларын йыйып алдык. Чөнки элек бит инде фотога төшкәннәр, альбомдар бар, Аллага шөкер. Ошо фото альбомдарды карап, без үзебезнең киемнәребезнең сак кына икенче төрле булуын һәм ошо киемнәрне тергедергә кирәк дигән уйга килдек. Ничәнче елга фотолар бар инде? Безнең фотолар ул 1917 ел революцияга тиклем төшкән фотоларыбыз бар. Уларның качествосын без инде ныклап каранык, сканировать итеп, шулай тергедәге тапшыруларга без уларны алып бардык бит инде. Һәм фотолар безнең гаиләбездә бар. Бына атаемның 10 яшендә киеп төшкән фотога бар күлдәк. Күлдәк әсәһе бит инде 10 яшьтән егет булып ханалган электән. Ул инде эшләгән колхозда эшләгән һәм уга бит инде бик матур күлдәк тектереп алгандар һәм әсәһе сиккән бит инде. Бына минең күлдәк кебек, бына ошо ягы егетләрнең дә сигелгән булган. Бик матур гына ошондый узырлар менән. Тагын инде үзенчәлекләре бар Төньяк-Көнбаш башкортларының милли киемендә. Ошо фотоларда тагында без үзебез 90 яшьлек апайларга әллә сыгабыз бит инде, интервьюлар алабыз, йыйып барабыз, уларга кәңәшләштегез күрһәтеп килмәк. Уларның һөйләгәннәрен без язып барабыз һәм йыйып барабыз. Архивка инде кирәк буласак дип инде. Ошо апайларда безгә бик күп мәгълүмат бирделәр. Нисек киенгәннәр, нинди киемдәр булган һәм без үзебез аптырап калдык. Бүгенге көндә бuna сәс кап дип һөйләнә безгә бер Шәмсия Тәлигә дигән апа инде. Ошо баш киемдәре, ошо ниндидер бuna безнең алма идүдәр, улар кайдалар югалып калган инде.
Сөнки аслык елы булган бик ватан хушы булган бит инде. Шул елларда унан бит инде Илеш районы заманса. Юклык усырла булган һәм башкалары башка сәбәпләр аркасында димәк бу шундый матур үзебезнең бидәктәр югалып калган. Димәк, бүген һезнең бурысыгыз шуларда тергәдәү? Әйе. Бuna һезнең баш киемегез бик үзенчәлекле. Нисек аталау? Баш кием беҙҙең инде төньяҡ көнбайыш башҡорттары, беҙҙең Илеш районында йәшәгән башҡорттар, уны ҡалфаҡ таҡыя тип йөрөтәбеҙ инде. Үзенчәлекле тәңкәләр менән биҙәлгән һәм сыйғыу менән шулай бит. Уларда беҙҙең фотоларҙың ҡарт инәләребеҙҙән күреп ҡалдыҡ. Шундай баш киемдәрен улар яулыҡ менән дә кейгәндәр инде, һәм инде ябынып та кейгәндәр. Саҡ ҡына бейегерәктәре лә булған, һәм инде саҡ ҡына шундай биҙәлгәндәре лә булған. Бына ошо биҙәктәргә ҡарап, кейемдәргә ҡарап, ниндәй һығымта яһарға мөмкин? Елдәк, йәнәй һәм башҡа ырыуҙар, улар ниндәй тормош алып барған? Ошо беҙҙең биҙәктәргә ҡарағанда инде сикән күлдәктәр, ошо таҡыялар сигелгән бит инде. Беҙҙең Илеш районынан Ағиҙел йылаһы бит инде үтә бит инде, ағып китә бит инде. Шуға күрә Ағиҙел йылаһын һүрәтләгән, үҙебеҙҙең Баҙы йылаһын һүрәтләгән ошо узорҙарҙы беҙ инде һүрәтләнгән дип ҡарайбыҙ бит инде. Беҙҙә бит инде табиғәт бик матур, сәскәләр, урман, һәм инде беҙ ошо үҙебеҙҙең ошо табиғаттагы һүрәттәрҙе кейемдәргә һалған дип әйтергә мөмкин. Кейемдәрҙән беҙ күрәбеҙ, сөнки ысынлап та Ағиҙел йылаһы үткәсендә элек бит инде ул йылдарда Ағиҙел йылаһы бик тирән булған. Ағиҙел генә түгел, ғөмүмән беҙҙең ауыл янындағы бәләкәй генә йылғалар, менә бүгенге көндә ул йылғалар шарлауыҡ кына булып яталар, ул йылдарда унда аттар йөҙөп йөрөгән, балыҡтар булған. Тимәк инде. Һәм бына ошо йылға тулҡындары һеҙҙең әлеге кейемегеҙҙә лә сағылған дип әйтергә мөмкин. Гүзәл, бына байтаҡ саралар сынапта ойоштора тарихи-мәҙәни үҙәк. Уларҙың халыҡҡа ни өсөн кәрәк бына бындай саралар? Әһәмиәте нимәлә? Беҙ инде Башҡорт тарихи-мәҙәни үҙәге үҙебеҙҙең ҡоролтай менән берҙәмлектә эшләйбеҙ бит инде. Айыҡ ауыл үтте бит инде, бик ауылдарҙа, беҙҙә лә ул Йәйләү ауылында үтте, беҙ унда бик әүҙем ҡатнаштык. Һәм ошонда ярай әле барғанбыҙ, ярай ҡатнашҡанбыҙ тинек, сөнки халыҡ менән сығып, рәхәтләнеп һөйләшеп, йырлап, бейеп, тағы ла аңлашып, беҙ үҙебеҙҙең ошо Башҡорт тарихи-мәҙәни үҙәгенә тағы ла яңы кешеләр таптыҡ. Бына ошо кешеләр беҙгә киләләр, һәм инде менә Йәйләү ауылынан да бер апайыбыҙ бар. Уның ысынлап та һандығында үҙенең биатаһы була бит инде, тормош иптәшенең атаһы биатай тиҙәр беҙҙең яҡта төньяҡ көнбайыш башҡорттары. Уның ҡубыҙ эшләгән бына был ағай. Ул ҡубыҙы уның һаҡланып ята ошо һандыҡта. Ошоларҙы бына беҙ белмәй инек. Был апай беҙгә килеп һөйләне. Ансамбльдә төҙөгән икән был ағай бит инде. Бына күпме тарих тимәк һаҡланған кешеләрҙә. Шуларҙы өйрәнеү һәм башҡаларға һөйләү, ошо йәһәттән дә тарихыбыҙҙы, үҙебеҙҙең кемлегебеҙҙе өйрәнеү йәһәтенән тарихи-мәҙәни үҙәктәрҙең эше әһәмиәтле дип әйтергә мөмкин. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Артабан да һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Муса Гәрәев исемендәге Башҡорт тарихи-мәҙәни үҙәге баш белгесе Гүзәл Нуриева булды. Башҡорттарҙың йәнә ырыуы тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.